dia sudah meninggal, datangi kuburnya, kau doakan. Nasaba magi? Kau tidak tahu, salah satu di antara mereka boleh jadi ada yang menarik tanganmu nanti masuk ke dalam surga. Karena ada yang diberikan khusus, ia bisa memberi syafaat, orang masuk surga dengan syafaat ulama. Makanya saya di NU. Kenapa saya tidak mau keluar dari NU? Saya yakin di NU, magai satu-satunya organisasi, namo de nahadere te illau doangeng to ko mi NU. Iya, namo de nalo mau illau doangeng to. Kayak ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Muhammad al-Fatihah. Ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Sininna selleng arone, selleng makkunrai, to mateppe arone, to mateppe makkunrai, tuwe sibawa mate, ibaca maneng Fatihah padahal de nahadere. Jadi namu iya ko tattama na NU, namu ko mi bolata matinro kato tau millau doangengngi. Iya. Engka apa tu tau tapi makkeda seluruh jamaah yang ada di dalam masjid kita doakan, passalama ko ke dalam masjid, saliwenna masjid de nasalama. Manrasa pajjana sandala. NU mi tu namo de talao. Makanya kenapa? Karena selalu didoakan. Dan itu saya yakin betul. Iya, makanya saya di NU, Bapak Ibu sekalian. Itu kuncinya. Jadi, makanya te, kadang orang bertanya, "Aga kelebihan selleng?" Tidak. Ini sanad ilmu dari guru-guru kami tidak terputus. Kemudian, itu tadi yang saya ingin sampaikan, bahwa salawat, tapi dua nak nasurangi Puang Allah Ta'ala. Kiringengngi ale malebbina Nabitta bere selleng, kiringeng toi asalamakeng paddoangeng. Iyaro bere sellengnge makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Toha dengan Yasin dua nama yang jarang kita sebut. Padahal ini adalah nama rahasia Rasulullah. Cuma makkeloppi nappa iteppu. Salatullah salamullah ala Toha Rasulullah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Padahal dua nama ini adalah dua nama rahasia. Siapa yang ingin terkoneksi langsung dengan Rasulullah, maka baca ini. Saya dapat ilmu dari salah satu mursyid tarekat di Kalimantan. Saya kemarin dibaiat, tapi saya belum yakin. Saya itu dapat ilmu bahwa Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu ketika menulis kitab Ihya Ulumuddin, itu kurang lebih 200 hadisna, itu tidak menulis satu hadis pun di dalam kitab itu kecuali dia sudah tanya langsung kepada Rasulullah. Engka muridna makkutana, "Magi iya haddesa e na degaga ko kitab-kitab masyhur e?" Aga naseng Imam Ghazali, "Saya tidak tulis satu pun hadis di kitab Ihya kecuali saya sudah hadapkan langsung kepada Rasulullah." Utanai langsung Nabitta makkeda manessaga pole ko idi, nappa loloki itu hadis. Saya dapat pesan beliau bahwa di Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu karena dia mengirimkan salam kepada Rasulullah tidak kurang 1000 kali dalam sehari. Dan saya dikasih satu ijazah salawat istighosah. Nah, ini yang saya mau kasih. Apa lagi? Kenapa dikatakan salawat istighosah? Iya ko engka aga-aga sangat mendesak. Kita tidak bisa menghindar. Dena gaga wedding tulungi. Dena gaga wedding usahai pigau. Maka duduk sejenak, takiringengngi bere selleng Nabitta, nappa tabaca ke-33. Nappaki millau doang. Insya Allah itu tembus. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni. Kalau sampai pada kalimat agisni, di situ kita minta. Baru dilanjutkan sari'an biizzatillah. Saya ulang. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an biizzati. Sudah dihafal? Belum. Saya ulang. Assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an biizzati hajastu. Al-Fatihah. Ini salawat disebut dengan salawat istighosah. Saya mengamalkan itu sekitar baru 38 hari. Baru 38 hari. Saya itu tidak mengajarkan satu ilmu kecuali saya bisa buktikan. Dua tellu paddissengeng nalengnga tau panritata, engka de upake. Saya tidak ajarkan, walaupun saya biasa pakai, tapi saya tidak ajarkan ke jemaah. Tapi yang betul-betul saya rasakan itu bisa tembus, itu yang saya kadang ajarkan ke jemaah. Karena saya punya ilmu itu diwasiatkan. Yang diceramahkan itu adalah zakatnya ilmu, bukan semua ilmu. Artinya zakatnya purapi mupake najaji appaggurung. Ya ko de najaji aja mupaggurung. Nasaba de nabarakkakiko, iyapa nabarakkakiko nasa gurutta nappa mupaggurung. Makanya ada beberapa yang saya dapat itu saya tidak ajarkan. Walaupun saya pakai. Iya. Apa lagi di? Iya, Pak. Iya. Jadi dia tidak pakai Allahumma salli, tapi dia pakai langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Sari'an biizzati. Jadi di situ kita baca dulu, agisni. Ya Allah, tolonglah aku. Sari'an biizzati. Baca dengan khusyuk sebanyak 33, akka 33 tabaca, nappaki mammekko cinampa, insya Allah. Itu disebut salawat istighosah. Kemudian, iyo na tu tapake to, jadi assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidi. Saya itu diwasiatkan. Iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta walau hanya sekali, maka sungguh orang itu dinilai sangat celaka. Iya ko 40 ni taung umuru, na de mopa nengka to mannippi, namo mani sisa siruntu Nabitta, maka dianggap orang itu celaka. Magai nappasengeng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang pernah bermimpi ketemu aku walaupun hanya sekali, maka iya tu tauwe nalolongengi syafaatku ko suruga Allah Ta'ala. Yang menjadi masalah, kadang kita protes, wah, marejjing iya tu. Nasaba itu persoalan apakah Rasulullah bisa kita mimpi ketemu. Saya sempat protes juga dulu waktu nepodanga. Tapi kembali kalimat protes itu kembali ke saya. Aga nasa gurutta. Iya ko de munengka musiruntu Nabitta, berarti de nengka mundangi Nabitta ko meko matinro. Itu pesan saya. Pak Bupati, Pak Kandep, tidak mungkin hadir di sini kalau kita tidak undang. Pak Bupati tidak mungkin hadir di rumah kita kalau kita tidak undang. Aja taparotesi makkeda de nahadere Pak Bupati, memang nasaba de tundang. Iya ko tundangi cica wedding de nahadere, tundangi yang kedua tapi de nahadere. Tapi iyako 40, akka 40 itundang, acilakappa idi ko de nengka naobba ciceng. Maka 40 malam, di saat engkau baring, letakkan tangan kananmu di pipimu, kemudian ucapkan salam kepada Rasulullah. Bere sellengi Nabitta, nappa mubaca salawa, nappa mututu matammu, bukkai mata batemmu, millauwi Nabitta hadere, namo mani sisa ri laleng tinrong. Iya ko mupannennungengngi 40 essona naseng gurutta, acilakappa iko ko de nalauwi ko Nabitta. Namakkeda Nabitta, "Siapa yang memanggilku dan mengirimkan salam kepadaku, maka aku akan menjawabnya." Tennia Nabitta salah, tapi idi salah, nasaba de nengka tundangi Nabitta ko meki matinro. Di sini masalahnya. Pasti makkeda ko, Pak, misalnya saya, de tundang. Nappaki makkeda de nengka nahadir. Kita yang salah karena tidak mengundangnya. Iya ko liuki ajjenneki jolo, tapassukkui jenne'ta, tillau memang makkeda iya jenne'e upigau'e, upaccingi aleku supaya weddingnga siruntu Nabitta. Pada saat kita baring, accori cara liuna Nabitta, supaya iya watakkalewe weddingngi siruntu secara langsung dengan Rasulullah. Karena mimpi ketemu Rasulullah itu bukan tidur, tapi itu kasyaf. Itu ilmu yang diajarkan para ulama kita dari dulu. Cuma jarang, cuma iya miro biasa napodangi, makkeda usahakangngi siruntu Nabitta, tapi caranya dia tidak ajarkan. Karena itu masuk dalam ilmu tirakat. Bahkan anak-anak kecil, anak SD, anak SMP, anak TK, ketika diajarkan itu bisa didatangi Rasulullah. Karena mereka itu belum punya dosa yang banyak. Nah, naisseng Nabitta, cuma kita tidak pernah memanggil beliau datang. Makanya makkeda gurutta, ya ko meko matinro, alako pakeang makanja'e ko wenni Juma'e. Pakai pakaian yang baik. Niakangngi makkeda iya pakeakku upake, meka pake jempui Nabitta. Mana pakaian yang kita pakai ketika ada bupati misalnya mau datang ke rumah? Engka tau panrita mellau bolata, namo onro tinroi ipakanjaki to. Kemudian kita baring menggunakan pakaian yang memang kita pakai untuk menjemput Rasulullah. Nabi akan melihat itu semua, Bapak Ibu sekalian. Namu iya mi paddisseng awalengi genna toni. Ini sudah cukup. Cuma ada orang yang tidak langsung bisa ketemu. Engka tau de nulle tembusnya langsung. Tapi Rasulullah pasti mengiring kekasihnya. Engka tau ita laleng tinro, makkeda magi nengka Nabitta willau hadere, tapi engka tau panrita unippi. Maka datangi orang itu, kalau dia sudah mati, datangi kuburnya, bacakan doa, tillau doangang iyaro tau panrita ko ero laleng kuburu. Yako tuo mopi, datangi rumahnya, minta sama dia, aga amala wedding talengnga, engka upuminasa untuk mannippi siruntu Nabitta. Karena Nabi memberi petunjuk, okkoro mulao ko meko siruntu iya. Itu ilmunya, Bapak Ibu sekalian. Ada orang yang sakit selama 20 tahun, dia tidak bisa meninggalkan tempatnya, hanya duduk. Ulama itu sangat masyhur namanya. De nasalai onro tinrona. Okko miro. Okkiro onroanna manre, okkiro onroanna tudang. Semua orang yang datang itu merasa iba. Aga naseng, we kasi'na gurutta. Magani tu namakotu lasata kasi. Manennengi mita. Aga naseng gurutta, aku lebih merindukan penyakit seperti ini daripada sehat. Lebbi willauwi malasa makkoe. Saya sudah minta, aja tapasaui lasakku ko. Nillau, aja tapasaui lasakku. Nasaba magai? Karena setiap malam saya bisa bersama Rasulullah dalam keadaan seperti ini. Justru ketika aku sehat, Nabi tidak pernah mendatangi aku. Malasa mana, setiap malam aku ketemu Rasulullah. Maka aku minta kepada Allah, jangan sembuhkan penyakitku karena aku selalu rindu ingin bersama Rasulmu setiap malam. Artinya aga? Orang yang diberikan ujian potensinya siruntu Nabitta paling mudah. Nasaba masalah ko engka nalengngi Nabitta masalah, aga senna Puang Allah Ta'ala nalengngi masalah, sitongenna tania masalah. Cuma jalur supaya weddingngi macawe ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka anakta de takiringengngi di ko makkuliai, supaya rewe'i lao bolae na to siruntu. Makkeda kiringengnga di kedai rewe' ko, de walekko ko de murewe'. Kenapa? Karena kita ingin ketemu. Kadangkala Allah memberikan ujian supaya kita bisa dekat dengan Dia. Makanya ko engka tau, Pak, selingkuh lakkainna, aja mo tamaladde masalah. Biasa selingkuh pitu lakkai, nappa makanja sempajang tahajud. Iya. Macanri pi lakkainna, subhanallah, subhanallah. Wettunna amang-amang de nengka nassempajang penni. Iya. Kadangkala begitu. Engka pa masalah, anakta dapat masalah, nappaki millau doang. Justru kadang orang yang diberikan ujian, dia lebih dekat. Nasaba Nabitta millau, "Ullirengnga ummakku ri pollokko ridi dalam keadaan senang." Napale yoloi, "Ullireng manyamengnga nalokko ridi, tapi iya ko de nalao pupotolli okko nyamengnge, tapopoleangengngi sussa supaya rewe'i lokko ridi." Karena Nabi tidak ingin kalau kita jauh. Kadang-kadang ada pejabat yang dicabut jabatannya. Magai? Karena nanti dia bisa dekat ketika dia dicabut. Nabitta makkada, "Tolli i dalam keadaan senang. Iya ko de nahadere ko masennangngi, olli masussai." Pada di kongka anak makkada de, iyana de muallo callako. Padahal kita sudah kasih uang, ya dicalowoni maga de namelo, icalla siseng nappa tunru. Begitu juga permintaannya Rasulullah. Magai, de namelo Nabitta ko mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, de tu gaga tau dega masalah. Ustaz, ya sengka anakna lao pero. Iya, masalah aja nengka anakna ustaz itu maka kalasi. Kenapa? Iya ko makanja manengi keluargata, de na to millau doang dan kita bisa sombong. Iya ko engka anakta ciddi betta, pasti tuli engka nassabari to macawe ku Puang Allah Ta'ala. Masalah itu muncul bukan karena Allah marah kepada kita, tapi karena Allah merindukan kita untuk datang kepada Allah. Itu kuncinya. Makanya ridho aja, Bapak. Aja tasussai aleta, mulai ko warang-parang tadi. Aja tapikkiriki makkeda aga yanre baja. Tanya urusan itu, urusanna Puang Allah Ta'ala. Iya nasurongi Puang Allah Ta'ala berusaha ko nappa millau doang, untuk penentuannya nanti saya tentukan. Yo, idi sigilingang, depa to marusana to maddeke. Makkeda malaika e, "Tennia je jamammu iya tu." Kere. Depa ga najama nasai maga ko mani maddina ko atu. Suruh magalu nasako serrang. Nia tugasmu iya tu, namillau doammu aga-aga itu mutanengnge. Nah, begitu. Semua makhluk itu berdoa. Iya tu ampai, engka tu jama-jama apa, makanja ladde, tega. Menjadi orang yang mengajarkan ilmu. Itu makanja ladde tu jama-jama. Magai, nasaba makkedai Nabitta, seluruh makhluk yang ada di laut, sininna olokolo engka ko tasi'e, de nappettu beristighfar, millau ampungekko ri olona Puang Allah Ta'ala. Itu to mappagguru. Itu guru sikola itu maka nyameng, namo de natoba. Namo de naistighfar, na siaga kan na bayo ko tasi'e. Siaga kan na makhluk, alena millau beristighfar di hadapan Allah, millau addampengeng ri olona Puang Allah Ta'ala. Nigapi pabbangnge. Kenro-kenroi lettu saddanna, baik lembaran kering maupun basah, kata Rasulullah, hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Namo anu marakko sibawa anu marica, sininna mangkalingengngi iyaro bangnge, millau maneng ri Puang Allah Ta'ala supaya tu pabbangnge yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai pake manara tauwe. Pake ni ko bangnge, mabela-bela lao. Yo kuidi yang kalinga bangngi, seluruh makhluk itu akan beristighfar untuk orang yang azan. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, pitu taungngi battauwe dengan ikhlas karena Allah, bettuanganna napigau dengan kecintaan dan ikhlas, makkedai Nabitta, bara'atun minan nar. Ipaleppani pole ri api neraka. 7 taung. Engka ga pabba 7 taung? Iya. Itu. Namu banni. Apa de' apa de' nasempajang di? Biasa tanya gurutta, engka ada kuliah umumnya biasa gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab ko UIN Alauddin Makassar. Itu di program doktor. Jadi engka bawakan kuliah umum, saya mengikuti. Engka saya di, orang dipersilakan bertanya, makkutana ka, makkeda ka, magi je ro pabbangnge na mega ladde janci pahalana. Iya tona malampe allonna matu ko suri munri. Iya tona bang meninggalkan kubur dalam keadaan azan. Magi nengka iyaro pabbangnge matanre ladde tennia imangnge. Makkedani gurutta, iya se memang itu pabbangnge na imang. Apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. Eka, ya imangnge maderri mepi kama tanappa engka lolo. Yang kedua, iyatu pabbangnge sukku sempajang sunnana. Sukku-sukku. Yang ketiga, iyatu pabbangnge mattajeng wettu. Mattajeng wettu. De'pa natama wettu engka jokka masigie. Pamelo illau bang. Iya imangnge nasa tarijo battawe. Murni pitama. Ikene weddingngi mappitte jama-jama toko masigi ancaji pabbangnge. Iya. Ancaji pabbangnge. Magai? Nasaba itu istimewanya. Yang ketiga, iyatu pabbangnge, yang keempat, alena molli tauwe. Iyatu imangnge napimpinni tau engkae. Iya. Barakka lompo tu. De'na cocok makkunrai bang. Ronewe. Iya. Bahkan engka tu paddoangeng, tapi aja na pagguruni. Engka tu paddoangeng, iya ko bangngi tae, yaccuri bangngi, bangnge de'ni bali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya mato ribaca. Asyhadu an la ilaha illallah, iya mato ribaca. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iya mato ribaca. Hayya 'alas shalah, iya mato ribaca. Hayya 'alal falah, iya mato ribaca. Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya mato ribaca. La ilaha illallah, iya mato ribaca. Nappa ibaca rupa doang. Nappa makkeda Nabitta, nigi-nigi baca iye, agi-agi nillau pasti aleng. Tapi de' upagguruki. Mega ladde isala. Tapi tasappa iyaro. Iya. Itu ada doanya khusus. Sampai. Dan itu azan itu, Pak. Kan yang kita sering baca itu, la ilaha illallah, ko makkeda hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Hayya 'alal falah itu umum. Makanya saya dapat ilmu itu ternyata ada doa khusus. Jadi ibali bangnge, tapi ternyata ro balinna. Cukup ikuti azannya, kemudian baca doanya. Engka paddoangenna. Nappa makkeda Nabitta, iya ko mangillaui pasti aleng. Ada dua itu. Yang dia mengatakan sebut dua. Yang pertama orang yang di barisan jihad fi sabilillah. Iya ko ijiji ni teme mammusu, iya ko nillau iya ko tu pasti aleng. Yang kedua, pada saat orang azan dia baca ini doanya, iya ko mangillaui pasti aleng ko Puang Allah Taala. Itu hadis dari Ibnu Abbas. Tapi de' upagguru. Siapa? Itu doa. Dan ada beberapa kali saya pakai. Saya pakai masih wingerra, Pak, nappa ketellu pakai. Baru tiga kali saya pakai. Makkeda, saya kadang tes itu, karena manessa moga. Ternyata betul, Pak. Pemanessa. Istilahnya ilmu itu, saya makkedaka, oh iya, napa dissenga. Kenapa saya tidak buka untuk umum, itu bahaya. Iya, nasaba iya ko tau makalasi-lasi pakai, ya. Ko pagguru lakkai tenapa napake millau untuk mabbere, ko. Itu nanti ada di mana millau. Apa makan aja, itu. Itu. Makanya saya tidak ajar. Weh, sijanna maccaramai. Jolo-jolo. Saya persingkat. Ini sudah 1 jam lebih. Eh? Ndak. Saya ingin kasih tahu begini. Kairona salawat ko Nabitta, usahakan, usahakan dalam setiap hari itu minimal kita baca salawat 1000. Pekko carana makkeda, pekko carana sisebbu, Pak Ustaz? Magampang. Tasapparengngi onrong supaya iyaro salawat wedding ibaca rutin. Asenna wirid. Apa yasengnge wirid? Sikkiri ipattentu jumellana sibawa wettunna ibaca. Iyako sikkiri bammi, iyako lelori. Makkeda iyako masagena-gena siwettu to massikkiri si, iyako mareppa-reppa siki de sini jama. Tapi iyako wirid, mau tidak mau pasti ibacai. Iyako yallupero wettu ibacai pada saat ingerrang, makkeda Nabitta pada-pada mui itu ko mbaca pada waktunya. Itu alebbirenna wirid e. Sikkiri yang ditentukan. Jadi kegana yala wirid, sininna sikkiri engkae dallelena, iyana riala wirid. Namo qul huwallahu mi. Namo surah Al-Kautsar mi. Tapi surah yang paling bagus, makanya itu biasa wappasang makkeda nomor siddi. Iyako surah melo ibaca, kalau kita melalui ke jenjang karir, Alam Nasrah. Degaga tau ipano kedudukanna ko iyatu. Alam Nasrah. Iya tosi narekko iyaro yoloi e maega sussa yoloi, mega tantangan yoloi, yang kita baca surah Al-Kautsar. Istilahnya ko berkaitan dengan perasaan, termasuk guru sekolah, mestinya banyak membaca surah Al-Kautsar supaya kalbunya ditenangkan oleh Allah. Ya tosi ko iyaro rutewe yolae, itu karena banyak gangguan, misalnya baik makhluk halus, baik ilmu-ilmu ini, kita banyak membaca ayat kursi. Tapi engka dua, agaga ki lalenna Korangnge potensial sekali, iya ko ibacai. Selain setiap lapasnya, setiap huruf engka ko ti lalenna iyaro, itu menjadi penghapus dosa. Yang kedua, mengangkat derajat. Yang ketiga, menjadi paddoangeng. Hanya dua. Kega iyaro? Nomor siddi suratul Fatihah, yang kedua dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iyatona tu hadiah yalengngi Nabitta, nakkeda diberikan dua cahaya. Iyami dua he. Jaji sitongenna pitu, arua, asera, asera ayat. Suratul Fatihah kan tujuh, tambah dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iyaro agaga, iya ko ibaca siddi hurupu, potensinya itu menghapuskan dosa dan mengangkat derajat. Siddi lapas. Kaya tu siaga ganna huruf hijaiyah? Hah? Nanti ada ilmu sini. Kan hikmah ini, Pak. Tasappai, kega huruf hijaiyah degaga ko suratul Fatihah? Hah? Tasappai kega huruf hijaiyah degaga ko suratul Fatihah? Itu ada tujuh. Engka pitu huruf degaga ko suratul Fatihah. Iya. Engka ko tu degaga. Tapi kenro itaro, engka ko dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Tapi iyaro pitu huruf ada gunanya yang lain. Engka lihat gunana. Kalau percaya ilmu hikmah, ini bukan ilmu fikih. Kalau percaya ilmu hikmah, tulis itu di hari Jumat. Toki ko Jumat, mecawe tama Jumat, atau sekalian selesai sholat Jumat, tulis yang tujuh huruf itu. Kemudian itempel ko kendaraan. Selama maddekke iya tu de nala itu tegaga. Demi na cocok ko ki sandala ipasang. Iya. Simpan di tempat yang dimuliakan. Itu ada tujuh huruf itu. Dega ko iya, dega ko suratul Fatihah. Dari huruf hijaiyah ada tujuh huruf tidak ada di suratul Fatihah. Iya riyoki. Iya tu napake tau. Meki salai baineta, iya tu tapake. Istilahnya engka meta salai itu tapake. Itu banyak sekali gunanya. Itu dalam ilmu hikmah. Ini penting saya wasiatkan, ilmu-ilmu itu banyak diajarkan para ulama kita. Jadi anu simpel itu. Jadi saya ingatkan, iyaro. Kemudian barakka, walengi ko salawa, ko salawa Bapak Ibu sekalian. Iyaro tapake salawa lettu e. Aja na to mabbaca salawa bawang. Apa engka tu salawa, ibaca bawammi. Makkedaki di salawa dakkoro. Salawa, mo dakkoro itu macam mabbere salam to. Assalamualaikum, assalamualaikum. Mabbere salam to. Assalamualaikum. Aga bedana dakkoro ko mabbere salam sipa dakkoro? Kalau kita mengucapkan salam, itu beda dengan binatang. Pak ekor tidak ada kekhusyukannya. Kita khusyuk. Tapi binatang itu bersolawat karena ta'ziman ala Rasul. Memuliakan Rasulullah. Ya ko idi ipake lettu. Kega yaro? Allahumma sholli. Paringerrangi okki Puang Allah Ta'ala. Tappa taddengi aleta, nappa tabaca Allahumma sholli ala, umupi Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad, nappa tapalette paringerratta lokko Nabitta. Inna riyasa salawat lettu. Aja dibaca bawang. Silakan, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala. Yako sallallahu ala Muhammad, salawat Jibril, salawat Nuru Muhammad, ipake. Yako ibacai sallallahu ala, ipahadere Puang Allah Ta'ala, nappa Nabitta. Aja dibaca bawang. Iyanatu nakkada, niga massalawa, niga isalawaki, kenroi mubawa salawat. Lettumu itu namas. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.